Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda urmawr daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq Aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za, nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer, Meqsirya, Yeqsur Kali daefle mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae Maqli yaq caevler-euq mae. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aercaev taq-euq mae. Aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq minav-aer nae, Maqli Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae yaq bi caevler-euq mae. Garkawv teu teulof-aer pyeuflar-euq, Yorsaev maqsiq duq-eu mirnae, nuima cawv-eu lafkhoer jawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev ghovshaw nyani yawmuiq paq-aer ja shaw naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr-eu 21-anr keuvni hawsher. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf Maqli-euq myavpyawq maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, aqcawq-anr maqbi siqni ghawq ma laer noeqtaq-eu mae. Yorsaev khoerlof-aer saernoeq luf ngae, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer mqtav ghaqkhaer dovle-awr aer-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf piluf-eu zaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae bi caevler-euq mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr iqbax lafkhoer nae kakhof dovnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq maqpyeuf lar minav-aer nae, maeqhu pawnae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae ngaeqdan taq-euq jav-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Aqyawfmaf heulof-aer aertaq-euq mae. Hawde, miqdaf dafshawr tiq ghaq yaq caevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle mae laer aermawf mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae garkawv heudeuq pyeuflar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yafkale-awr, gordui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawshawr ghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Jarlif bof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar tafler-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae gar mr-euq duq yawrni, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer boftaq-euq mae. Maqli mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq laf-eu jeq yagaq ngae, yanler-awr narhaq-eu, Teulof-aer aq jov-aer pyeuflar nya la laer aer gar, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yafkale ngae pyeuflar taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir bae ngae nae Kali shiqshaq pi-awr daefle-eu hawr-eu, aqkar arsaq saq-eu gar keuvni Miqyaer-euq garma-aq, aqdui-euq garma-anr nae beugar-eu mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali aqsurghaq laer ngaeqduq-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma nymr-anr aqcawq yaqnanq deuq ghawqmyani ciq-awr lar-eu mae. Aerkhawf, aq jov-aer siqlar-eu nga laer aernar, Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr tsaqtsov-awr, heughaq yaqnanq Yeqsur mae laer smrmuiq-awr yawduq lavbaw naeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 25, 35 lafkhoer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smrmoq naeq-aer jawr-eu mirnae, heughaq zaqnanq Yeqsur mae laer toeqmaeq naeq-eu mae. Teumirnae, heughaq zaqnanq Yeqsur nga laer smrmoq siqnya-eu mae. Teungae yamq-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu Yeqlursaqlaeq-anr smrmoq laer kur-eu tsawrmawq yawmawq le-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, dawrcoeni daef-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae. Aqmyanluf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima bi sarlar-eu ghaq oekeuv-eu gar noeqtmq luf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawrluf-eu mae. Aqyawf maqshir minav-aer nae, Nawr Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr yamawr taef-a laer, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr binoeq dovlar-euq mirnae, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer uvler-euq mae. Khoerngae nyiq pav-aer yaerdawq khofdawq-euq zanrsanrkhof jav-eu lof-aer janrnaeq-eu laer, Yeqsur-euq aqma aqda zaqnanq Yeqsur ciq-awr uvlar luf-eu gar smrmoq mawr-awr, zaqnanq Yeqsur-anr smrmoq ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr nawq-euq kuirlaf zaqkhav nuisar of-eu lafkhoer zir jir nyani, nawq-euq dawq-anr aertaq-euq lof-aer pyaeqnaeq laf-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq myavnuiv nae ngar maqshir minav-aer nae nawq-euq kakhof-eu jeq-anr yamawr ghaq-eu ma. Nawr zir maqjir minav-aer nae kakhof ghaq-anr yamawr taef-a laer, nawr ngaq-anr bisiq laf-eu lof-aer, nymq-mr ngar yamawr ghaq-eu ma. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav taq-euq mae. Kakhof-eu jeq heu-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yawshaef khanqsaer mae laer, smrmoq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 36, 38 lafkhoer aer-eu, teungae yamq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Aqnaq laer kur-eu zaqmiq aqbur khawf tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Aqsaq-euq arjeuq arca paqnoeq lar-euq aqbur mae. Aqyawf khawf mawqdui dui le-euq tiq ghaq mae. Aqyawf miqdaq daqsawr pyeufngae danqdzaq ir-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq naeq-aer siqkhof taef-aer yajawr taf-awr, miqcoeq miqma ma ir-euq mae. Teungae aqyawf 84 khof byanlar-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer jawr-awr, uqcif nanrghanr maqaer, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu mae. Teungae nyiq pav-aer aqyawf lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr kakhof naeqlaf gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, aqyawf zaqnanq Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yeqsur yawzaq-aer ghae ngae-euq, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 40 lafkhoer-eu, zaq khoerghaq huiqlar-awr, saflar khawf ghaq khavlar-eu uqtaf, zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anrlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawf, aqyawf-euq khoertav javluf-eu mae. Tiqpov-aq, aqyawf arkhof 12 khof byanlar ngae, aqyawf-euq aqma aqda naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq-iq janr gar ir-eu mae. Bawq-iq janr ghaq-awr ghof-ir ngae, Maqli khawr-eu Yorsaev Yeqsur-anr maqpov mawrnya-aer, cawqdeuq naeq-aer ghof-ir luf taef-a laer noeq-awr, tiqnan garma ghofkaq ir-awr, naqduq-anr pov haw ngae, maqpov mawrnya-aer, ghofdmr dzaelar-awr, par povlar-awr, aqyawf-anr povler-euq mae. Smq nan dzeur ir-awr, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawrgar yamawr-euq mae. Saqlaq deuq-euq ghanrcae nuir-awr, aqyawfmaf ngaeqgar narhaq-awr, aqyawfmaf-anr kharngeur-eu jeq narhaq tserluf-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf ngaeqgar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf ghovshaw nya-awr, ngaeqkhof aerkhof naeq nya gar yagaq ngae, zanqler duidui-eu mae. Teungae yaqguq Yeqsur-aq, 12 khof byan-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur bartirsaq hageuf-eu khawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv, Yeqsur bartirsaq hageuf ngae, Aqda, Zaqyo, Yawsanr Miqyaer jawr-eu mawrlar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf bartirsaq khageuf ngae, Yeqsur khawf khageuf-awr guiqlanq shar ngae, mq panlar-euq mae. Khoerngae, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer pyeuf-awr nae, aqyawf-euq khoertav yaqkale-awr, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-eu, Nawr-aq, ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma laer tersar ngaeqdov lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq-awr, Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-awr, 40 nan maqdzaq maqdawr-aer jawr ngae, Yeqsur khawf maeqlar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq aqyawf jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr murjur jurlar-euq mae. Yeqsur murjur jur gar yadaq-euq khoer-aq, Aqdaq Erbav nae yadaq-eu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq Erbav murjur jur gar maqghaqler nya-aq, Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, naef Saqdaq murjur jur gar ghaqler-euq mae. Yeqsur-anr yawqjeq navluf murjur jur haw-awr, aqyawf jawrgar nae bi taedov ghae-awr, aryamq tsaqlar ngae keuvni jawrluf mae. Aryamq tsaqlar ngae keuvni laer aer-eu-aq, murjur jur-eu yaeflar ngae laer aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, Gaqliqlaer mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Aqyawf-euq garkawv khoer, khoerkaq khoerlanr-anr gaqdoe ir-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Yeqsur, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae naef Saqdaq-anr ghaqler nya-euq mae. Kalizaq khawf, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae naef Saqdaq-anr ghaqler nya mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-awq. Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali gar mr-eu, Sanqpaq Yeqsur cirlaef-awr tsaqtsov-eu jeq, Yawsanr Miqyaer ya-awr Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyaq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr cirsaev dav naeqlaf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taqnaeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr nyalar-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu deuq-anr khaeqnaeq-eu hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof arlav-euq garkawv dawqjawr mrni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur bartirsaq khaqgeuf ngae nae jawr-euq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae keuvni jawr-awr cawba naeq-eu mae. Miqyaer Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr Yawsanr Miqyaer khawr-eu baoq nae cirlaef-awr tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr-awr, naef Saqdaq nae bikhaeq bikhav-euq tsawrhaq deuq-anr lavsav taqnaeq-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma. Aqda urmawr daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baohuiq lafnae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.